Wilhelm Konrad Röntgeni meetod on tunnustuse ja laia leviku pälvinud 1895. aastast alates, loomulikult kõigepealt meditsiinis. Maalikunsti uuringuis on meetod aktiivses kasutuses viimased 50-60 aastat. Tavaline Röntgeni ülesvõtte kujutab endast objekti läbivalgustumisel tekkinud kujutist. Röntgeni uuringul saadud kujutis peegeldab kahjustuste, töövahendite ja materjalide erinevaid jäljestruktuure halli erinevates varjundites. Hall on tumedam neis piirkondades, kus röntgeni kiired hästi ei meeldu. Tihedamad ehk raskema metalliseadusega piirkondades on halli varjundid heledamad kuni valgeni. Kaod on nähtavad käesoleval meiegi uuritaval maalil väga täpse konfiguratsiooniga. Eristub lõuendite kude, just nimelt lõuendite kude, sest nad on dubleeritud. Samuti on näha lõuendite pingutatust alusaamile. Plekilisus on põhjustatud erinevatest kruntimistest ja üks efektsem jälg on, või efektsemate jälgede hulk on põhjustatud just nimelt raskemetalli sisaldava krundi seadina koostisest.